Búsqueda en el bosque de las nubes. Flora es una niña con un don especial, pues proviene de una familia que por generaciones ha desarrollado la habilidad de comunicarse con los animales del bosque. Flora vive con su familia cerca del bosque de las nubes, un lugar que se llama así porque es común que esté cubierto de niebla y que cuenta con una gran variedad de plantas y animales. Cada fin de semana niños y adultos visitan este bosque y realizan caminatas por sus senderos para conocer animales como loros, ranas, colibríes, venados y osos. Gracias a su habilidad para comunicarse con los animales, Flora se ha hecho amiga de Paco, un loro orejiamarillo de plumaje verde y manchas amarillas en su rostro, que la visita todas las mañanas sin falta. Paco le cuenta a su amiga muchas historias y aventuras sobre su familia y los demás animales del bosque. Una mañana, a Flora le extraña no recibir la acostumbrada visita de su amigo Paco, pero pronto se ocupa en otras actividades y continúa su día explorando las maravillas naturales que rodean su casa. Así pasan varios días en los que Flora se asoma a la ventana con la ilusión de ver a Paco, pero su amigo no aparece. Flora piensa lo peor. ¿Acaso Paco la ha abandonado? ¿O tal vez ha sufrido algún accidente? Una mañana, al fin, Flora escucha un aleteo cerca a la ventana y una particular voz que le dice: «Hola de nuevo, Flora. Es su amigo Paco». El loro le cuenta que había dejado de visitarla porque tuvo que salir del bosque de emergencia junto con su familia y amigos, debido a que algunas personas habían empezado a talar árboles para cultivar la tierra. Pero eso no es todo. Mis amigas las otras aves están desaparecidas y tampoco he vuelto a saber de mis vecinos el oso y el venado, dice Paco con lágrimas en sus ojos y la voz entrecortada. Flora se siente muy angustiada al escuchar estas noticias, así que decide ayudar a Paco a encontrar a su familia y a sus amigos. Pronto se dirige al bosque a hablar con los niños y los adultos que lo visitan, y les cuenta sobre la situación de los animales para que puedan identificarlos y así ayudarle a encontrarlos más fácilmente. Sin embargo, el resultado no es el esperado, pues existe un gran número de animales en el bosque y es imposible identificarlos claramente. Flora decide ayudar a su amigo Paco. Se pregunta: ¿de qué manera puedo clasificar los animales que encuentro en mi entorno con ayuda de la tecnología?